40 taon marima. Songon i ma di hamuna amang marga nami. Jadi, Pak. Dison ro do hami naeng pasahathon, manang pasahathon parbue santi nami, ala naeng manjalo tujuh ma hami. Boha ma mangkatai di hamu, amang? Dison adong do huboan hami parbue santi di atas ni pinggan pasu, pinggan na hot, na isina boras siribur-ribur, didok natuatua, pir ma portu gaol-gaol, pasarongan ma tu dia pe mangalangka, sai dapot ma pansamotan. Ima tutu. Didok muse dohot napuran sirara uruk, demban tiar, didok natuatua, napuran tano-tano, ranting marsironggongan. Gading badan madao-dao, sai tondi marsironggongan, marsironggongan. Suang songon i nang ringgit sitio suara na sibaen ni pamarentanta, sai hupatik ma hujur di togu ni tapian, manang tu dia pe mangalangka pomparan ni Balaho Boru Bere on, sai disi ma dapot parsaulian. Ima tutu. Laos on ma dalan nami amang manjou hamuna di pogu ni alaman, las ma rohamuna manjalo santi. Jadi, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Tumpahan ni Ompunta Amanta Debata na sangap jala na martua. Di parnangkok ni mata ni ari di adalan na bidang, di tonga ni bagas na marampang, sigomgom nasa pangisina. Adong do hata ni natuatua na mandok: Sungkun do mula ni sise, sungkun do mula ni hata. Asa binoan siki do baen tungkol ni sopo. Ndang sala tongkali manise nang pe naung tangkas binoto. Asa tung dia ma laklakna, dia ma onoonna, dia ma hatana, jala dia ma nidokna. Tangkas uju Purba, tangkasan uju Angkola. Asa tangkas hita maduma, jolo tangkas ma hita masipasada roha. Sitangkas ni na uli, sitangkas ni na denggan, asa tangkas ma baritahon damang. Na uli ma tutu amang marga nami, di tingki on jongjong hami na marhahamaranggi, na mardongan tubu, Balaho Boru Bere nang ibebere, na hubaen hami di parsadaan ni punguan nami, Pulo Bore, wilayah Tangerang, na humaliangna, na nidok na dison na humaliangna, ima Rayon Tangerang Kota, Rayon Kotabumi, Rayon Citra Raya Cikupa, dohot Rayon Lebong. Marlas ni roha hami di tingki on, sada roha nami pasahathon hamauliateon tu Tuhanta Debata Mulajadi na bolon, dipargogoi hami, diramoti hami di ari-ari manang taon-taon na salpu. Boi hami tolhas sahat tu sadari on, ndang ala ni gogo nami, ndang ala ni haboion nami, ndang ala ni hapistaran nami, ala ni pasu-pasu ni Tuhan i do. Di siala i patut ma tutu hami mandok mauliate tu Amanta Debata. Nang di tingki on pe amang pande nami, na sekalian ma di pesta di tingki on hubaen hami pesta bona taon, ala dengan topik na parjolo ma i pelantikan pengurus wilayah Tangerang dohot rayon-rayon na periode 2019 sahat tu periode 2024. Na paduahon ma sisada tangiang hami pasahathon tu Amanta Debata, anggiat sude hami pinompar ni Balaho Boru Bere nang ibebere dipasu-pasu Tuhanta tu ari-ari na mangihut. Di bagasan i saluhutna, di angka ianakhon nami angka parsikola, baik mulai tingkat PAUD, TK, SD, SMP, SMA, nang sahat tu perguruan tinggi, sai sude ma angka gabe anak na pistar haduan, na gabe sibanggahonon ni angka keluarga. Mangihut tusi muse amang, di angka boru nami, anak nami, na so marhamulian manang marhasohotan dope, sai tumibu dapot rompak ni tondi nasida. nang di angka keluarga, di panghirimon ni roha, na naeng nian dipasupasu Tuhanta angka dakdanak ni nasida. Sai tong dipargogoi Tuhanta nasida, dipasaut sude angka sangkap-sangkap ni rohana. Suang songon i ma molo angka pegawai negeri sipil, sai ditambai Tuhanta ma angka rejeki, tamba ni pangkat, suang songon i angka pegawai swasta. Molo di angka pengusaha, wirausaha, wiraswasta, sai lam martamba-tamba ma tong di nasida, balga ni usaha ni nasida, asa tong dipasupasu Tuhanta nasida. Sasudena i amang pande nami, marhorhon haulion na denggan tu Amanta Debata. Jadi di tingki on ma amang hupasahat hami las ni roha nami, somba nami, tangiang nami tu Amanta Debata. Songon i ma tangkas ni sungkun-sungkunmuna amang pande nami. Botima. Barita parhorasan, barita panggabean di hape na binoto ni raja i. I ma na marpesta hita di tingki on, pesta partangiangan bona taon. Punguan Malau Bere, Ibebere, Pulau Bere, se-Wilayah Tangerang. Dison nunga be hujalo hami boras santi. Asa santi madingin ma santi matogu, horas tondi madingin, pir ma tondi matogu. Jala hatahonon nami ma tarsongon boras santi di atas ni pinggan na hot. Asa hot ma panggabean, hot ma parhorasan di hita saluhutna, di hamu panitia, di hamu anggota, nang di hami parmusikmuna. Ia boras siribur-ribur asa dohonon nami ma songon didok di pasu ni ompunta na mandok. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansamotan. Pir ma tondi, jala julu-julu ma di hamu dalan ni pansarian. Marangkup do di hamu na parsarian. Asa tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan, di na mamungka, manongai, sahat ro di na paujungkon ulaonta on. Asa tiar ma hita tu jae, tiar ma nang tu julu. Marangkup do muse di hamu ringgit sitio suara na tinompa ni pamarentanta i. Hasoloman ni dakdanak na tongon, sipalas roha ni na magodang. Asa tu sanggar ma porik, tu lombang ma satua, sinur ma na pinahan, gabe ma na niula. Antong on pe amang raja nami, marsomba hami sampulu jari-jari pasampulu sada simanjujung. Ramba naposo dope hami na so tubuan latar. Ia hami angka naposo, tung na so boto manangahan, molo tung hurang pe na pangkuling ni musik nami. Asa sinale ma sibaok di atas ni anduri. Horas ma tong hamu saluhutna, suang songon i ma nang hami parmusik. Antong on pe amang raja nami, asa pintahon damang, gondang ni damang, asa dipalu hami tagari nami. Amang pande na malo, si Raja Indawati, pajunjung-junjung pinggan di hos mataniari. Asa hot hita di pamatang martua nang di tondi. Aluhon ma jo tu Amanta Debata na martua, na sitompa langit dohot tano, aluhon ma amang. Mauliate ma amang, nunga dialuhon tu Amanta Debata. Di tingki on aluhon ma tu ompung nami, ama nami na mamompa hami saluhutna, asa anggiat tu sagala nami di na mangulahon punguan Pulau Maori on tu na mangihut na botima. Mauliate ma amang pande nami, aluhon ma tu Amanta na liat na lolo na ro di tingki on saluhutna mangalusi ulaonta, asa anggiat tu denggan ulaonta sahat tu na mangujungi, aluhon ma. Nunga singkop dialuhon ma amang. Tingki on pe didok Antong pande nami, baen damang ma jo gondang hulahula. Mangere hamu amang, baen ma muse gondang sombasomba i amang. Mauliate ma amang pande nami. Di tingki on pe hupangido hami ma alana mangaliat ma hami tu dua i, baen hamu ma amang gondang biatbiat i. Mauliate ma amang raja nami. Di tingki on pe, baen hamu ma gondang hasahatan na i, untuk security. Jadi, alani ma, tabuat.